Diyos maghay na hapon po sa indo mga tugang, luhod po ang gabo sa pagpamibi kang Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, mina nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging maghay na pag-aataman kan sa imong linalang, dai minasabotan asin nautob an sa imong kabutan, na atamanon ang kinaban, ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na Ama, sa imo kami minahaganin kapatawaran kan sa mong mga kasalan, ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo, antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng pag-aataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na pagasugat kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nostra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nostra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nostra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan, ikatulong Domingo, kan Adviento asin Gaudete Sunday. Banwaan nin Diyos, tindog po ang gabos asin awiton an awit sa pagpuon. Sa ngaran ka nama, sinaki, sing kan Espiritu Santo. Amen. Grasya sing katuninungan ni Jesucristo kagurang nantaan, pagkamot kan Dios, pakisumaro, Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Angkan sa imong Espiritu. Mga tugang ako, taan sa mga kasalan, tangani magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko ning makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako, Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis, kaguranan ng Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa to makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mahirak ka, kaguranan
maera ka. Kristo, maera ka. Kagurangnan, maera ka. Kagurangnan, maera ka. Mamibi kita, O Diyos, na nakakailing kan sa imong banwaan, na maimbod na naghahalat sa kapestahan kan pagkamundagan kagurangnan, tugoti na mimibig kami, na maging maninigo kaming maghalat, kan mga kagaya-gayahan, kan siring kadakulang kaligtasan, asindanay na magsilibrar kan mga ini sa nakakadagkang kaugmahan, Hulis, Keso Kristo kagurangnan niyamo sa imong aki, kay bamong nabubuhay as sinagahadi kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tatagamon. An enot na babasahon, nagtatao sa tuya nin mensahe, manugod sa paglaom. Si Propeta Isaías nagpapagirumdom sa sato na an makusog magiging maluya, an maluya magiging makusog, ang Diyos madatong nganing isalbag ang katawoan asin magtaon ning kaugmahan. Ang mga tawong may pagtubod sa Diyos maglalakaw sa banal na agihan, na magdadagal sa sainda sa katuninongan asin kaugmahan. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías, mag-uugma ang disyerto, asin mamumurak ang kalangtadan. Maawit sa makurahaw sa kaugmahan ang disyerto. Magiging magayon iyan siring sa mga bukid nin Lebanon, asin magiging matubang siring sa kaumahan nin Carmelo sa Sharon. Maihiling kan gabos ang kamurawayan nin kagurangnan. Maihilig nindaan sa iyang kadakulaan asin kapangyarihan. Pakusuga ang mga kamot na napapagal asin ang mga tuhod na nagtatakig sa kaluyahan. Taramian gabos na maluya ang buot. Magmakusog kamo asin dai matakot. Madatong ang Diyos sa pagligtas sa indo, sa pagpadusa sa mga kaiwal nindo. Dangan makakahiling an buta asin makakadangog an bungog. An pilay malukso dangan masayaw. Asin an mga pula makurahaw sa kaugmahan. Magaya-gaya sindang makakaabot sa Jerusalem, na nag-aawit asin nagkukurahaw sa kaugmahan. Sagkod paman magiging maugma sinda, sagkod paman magiging talingkas sinda sa kamundoan asin sa kasakitan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan madya kami iligtas. Kagurangnan madya asin kami ligtasan. Sa Diyos na kaglalang kan langit asin daga, kan dagat asin kan gabos na yaon sa mga ini, danay niyang inuutob ang sa iyang mga panuga, minapahiling siya nin hustisya sa inaapi. Minataonin kakanon ang nagugutom, pinapatalingkas nin kagurangnan ang mga bilanggo. Kagurangnan madya asin kami ligtasan. Asin tinatawanin pakahiling ang mga buta. Binabangon niya ang mga napadungkal, namumutan niya ang mga matanos. Ang mga dayuhan sinusurog nin kagurangnan. Ang mga ilo asin balo sa iyang tinatabangan. Kagurangnan madya asin kami ligtasan. Alaga di rinaraot niya ang mga plano kan mga tampalasan. Ang kagurangnan hade sagkod paman, ang sa imong Diyos o Sion, magahade sa panahon na daing kasagkoran. Umawon ang kagurangnan. Kagurangnan madya asin kami ligtasan. Sa ikaduwang babasahon, inaapod kita ni Santiago na padagos na maghalat nin may paglaom sa pagdatong kan kagurangnan, siring sa pag-aoman na naghahalat na magbunga ang sa indang mga tinanom, maghalat man kita nin may pusog na pagtubod asin paglaom.
Pinapagirumdum niya kita na magkaigwa kita nin padagos na katuninungan sa lambang saro. Siring kan ginibukan mga propeta, ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni Santiago. Kaya mga tugang, maging matinios kamo sagod na mag-abot ang kagurangnan. Hilingan nindo ang paratanom na matinios na naghahalat kan mahalagang bunga kan daga. Matinios na naghahalat kan enot asin hulinguran. Kaya kamo man dapat maging matinios. Pakusugaan sa indong buot, hulita madalinaan aldaw kan pag-abot nin kagurangnan. Mga tugang, dai ka mo maghihinakit sa kapwa, tanganing dai ka mo hukuman. An hukom madali nang mag-abot. Mga tugang, girumduman nindo ang mga propeta na nagtaram sa kangaran kan kagurangnan. Arugan nindo an sa indang pagkamatini o sa kapakatagal sa tahaw nin kasakitan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nabaritaan ni Juan Bautista sa bilangguan ang mga ginigibo ni Kristo. Kaya nagsugo siya ni nagkapira niyang mga disipulo na magdaman kay Jesus tanganing haputon. Ika na ang pinagsasabi ni Juan na maabot. Umahalat pa kami nin iba. Nagsimbag sa Jesus. Sabihan nindo si Juan kan nadadangog as sinahihiling nindo ang mga buta nakakailing, ang mga pilay nakakalakaw, ang mga daoton nalilinigan, ang mga bungog nakakadangog, ang mga gadan nabubuhay liwat. Asin ang maray na bareta, pinaguhulit sa mga dukha. Paladan ang sisay man na dai, nagduduwa-duwa, dapit sako. Pakahalikan mga disipulo, nagtaram sa Jesus, sa mga tao, dapit kiwan. Ano ang pinaghuna nindong mahiling, ka nagduman kamo sa kalangtadan, sarong bariw na pinagpapalid-palid din doros. Ano ang bot nindong mahiling duman? Sarong tawong nagugubing din mamahalon. Ang mga tawong nagugubing ginarog kaya nag-eerok sa mga palasyo. Ano talaga ang pinaglaom nindong mahiling? Sarong propeta? Iyo, sinasabihan ko kamo na ang nahiling nindo urog paki sa propeta. Hulita si Juan, ang pinagsasabi sa kasuratan, Uya, papainuton ko sa imo ang sugo ko. Nganing andamon, andalan, naagihan mo. Sa katotoohan, sinasabihan ko kamo, mayo pang nabuhay na mas dakula kay Juan Bautista. Alagad ang pinakasadit sa kahadian ng langit, mas dukha o mas dakula pa kesa sa iya. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Maray na hapon po sa inugabos. Siguro maapot kita kung natatapiga po dining Domingo Kanadbiento na Gaudete, Sunday, Domingo nin Pag-ugma. Siguro ta nagdadangadang na haranina sa pagkamundagan kagurangnan. Apat bagang Domingo ang Adbiento, ikatulo na, susaro na sana.
Kaya so kandila na sinindihan, kulay rosas o pink na nagpapailing kan kaugmahan. Pero sa binasatang Ebanghelyo na dagugtaan sarong magayon na bareta hali sa hapot ni Juan Bautista na nagkakulong, nabibilanggo, manangod sa ginigibo ni Jesus. Na kung si Jesus na sumaabot na Mesiyas, itong pinagahalat kan mga tao na sarong leader na makapangyarihan, yaw ng Diyos sa iya. Asin, kung bagasangon yan, itong mga aki, superhero, no? Garo Superman, garo Batman. Alagad sa simbag na dinara, kan mga disipulo kay Juan, itong mga magayon na imahin na anbutan, nakakakita, ang bungog, nakakadangog, pilay, nakakalakaw, sa mga daoton o leproso na dilinigan. Kasi pinaka-importante itong mga pobre, mga dukha, igualin maray na bareta na ibinabareta sa inda. Siguro, so, mga kaakihan, hindi pa masyado naintindihan, pero sa kapalibutan tabagang ngayon na panahon, pag-una ta, na bubulong ng gabos na helang. Pero nagulong pa nga rin nagpipila sa BRTTH o iba ng ngaran mo niyan, ano. Nagpipila sa mga may cancer, nagda-dialysis, sa may diabetes, kung ano-anong helang. Yaman bagan sa mga harungta, kung minsan kita sa mga alaga kantong mga may helang tang mga lolo, lola, mga gurang, mga senior, citizen. Karong iya ba ka uman totoo ang pigsabi niya sa Ebanghelyo? Sagod ngundyang iya may mga helang, may mga kailangan. So, mga daga nga ni na dati nagtatao ngayon ni maray na ani, ano na, dinaanan na ng lahar o kaya baha. Dakol data man madidinay yung mga flood control na mga nangyari na projects na imbis mapaginabangan dahil man na nangyari kundi na lost tayo sa nasukwarta. Kaya ano mga yung pigasabing maburak ngayon sulantad, no? Ang lantad po, ararom na Bicol yan, no? Ba't sabihin, disyerto. So sarong pormanin daga, taday nagbubunga o day na nagtatalubo ang kahit na anong itano mo. So pag argo na kayan sa mga pigbarungkal na daga dyan sa Misibis, sa Bakakay, day nagkarong matubo dyan. Maraming magugutom. So, sabi digdi, ito dang mga desierto, may maturubo ng mga tinanom, mamumulaklak na magiging magayon pagilingon. Siguro, magayon man na pag-isip-isipon, magayon man na mga turugan, sirin ng mga bagay, no? Maling tang kinauban, na gabos na honest, dahil na nagluluko, dahil nagbubudol, kikapuaninda, yung karoon magayon. Di ba? Kaya ngayon sa Congress, subay cameral, Congress and Senado, nagdidiskusyon kang next budget. Careful lahat sinda, no? Careful na baka may maisingit na naman akong ano-ano. Pero minsan may kasalanan naman kita, sabi ba ga, imbis na magpili kan mga maray, pinipilit na so nagtatao sa tuon ng kwarta. Kaya look at the kind of leaders na yaon sa tuya. Tayo man sa nang nagkasala o tayo man sa nang dapat nasisihon, basulon, taday kita nag-iisip sa tuyang pagbuto. Ngunyan, pigsabi na ining mga karahayan na nahihiling, na nagtatao ng kagumahan, sa saro nagdutubod ki Jesus, ano pong inahagad sa lambang saro?
Enot, siring na si John the Baptist nagduda kung ini mismo si Jesus na binunyagan sa salog kang Jordan, iyon na po ang Mesiyas. Ano man ang paghiling ta kay Jesus? Nagiling man daw kita na siyang tunay na Superman, tunay na hero, na maligtas kang kinaban. So it's not only the Philippines, it's the whole world. Na sabi nga ni, dinulutan kang sakripisyo sa krus, kan sa tong kagurangnan. Kanitoon siya sa itaas kang krus, dahil man siya nagsabing, patawadan ngaya kagurangna, patawadan ngaya ama, ang mga Pilipino. Bako man mga Pilipino, kundi kabos, nabuot makamidbid sa Diyos. That was the prayer of Jesus. Hindi lang po sa isang nation, isang grupo ng mga tao, kundi lahat. Because nagtutubod kita na kita kabos, lang kang mahal na Diyos. Kung bakit nangyari ang maraming masamang gawain, di natin alam. Pero it does not follow na dinalang ka ng Diyos, automatic na maray ka na. Maray na sa imong gibo. Ilinga daw ang mga aki. Pag mga akuson pa, nakalakaw pa sana, natataraman pa kang magurang. Pag medyo nagdadakula na, sabi na, nagtutubo na sungay, asin ikog, nag-uutik na, tatao naman magsayuma, tatao naman magsurusimbag. Maapot kita, sa ito nag-aaliyan na masamang gawain na yan. Siguro nahihiling sa mga matanda. Kung ang ginagawa doon ng matanda sa mata ng bata ay tama. Very true. Kung so, pighiling mo, pigtatangad mo na, mga matanda, ibig sabihin, marunong na, mayroon ng eksperyensya, iyo pang nagtataonin maraot na ehemplo, so anong mangyayari sa kabataan? They are no longer ano ba yung sabi sa mga kabataan? Ang pag-asa ng bayan or hope of the future. If that is the situation, mahirap na magkaroon ng pagbabago. Because the old people, the adults, are the ones showing bad example. So, bakong magayon, tawagan ta po yung sabi sa Ebanghelyo na kita na binunyagan kay Kristo are supposed to also change. Magbago man tayo. Kasi kung naramdaman man natin ang pagmamahal ng Diyos, pinatawad kita, tinatawan kita nin mga kaipuan ta, ano po ang nararamdaman ng pigtatawan ng ganun? Di ba parang nagpapasalamat ka? Ngunyan, kung kita nagsisisi, lalo na itong nagkukumpisal, anong sinasabi ng padi pagkatapos? Pinatawad ka na kang kagurangnan, iwasan ang pagkasala. Kasi kung pabalik na naman tayo sa kasalanan, para namang biro-biro lang sa iyo ang kumpisal, biro-biro lang pagpatawad ng mahal na Diyos. So, let's not take conversion, pagbabago na maliit na bagay. Kundi po, napakalaki po yan. No? So, Adbyento, naghahalat kita, sinong inaalata? Si Jesus, na mamundag iraray sa bilin, pero hindi nagkaroon sa bilin o sabsaban. Saan na? Sa mga puso na natin. Tanganin kahit di ka maglagay ng bilin sa bahay mo, meron ng Jesus sa mga puso natin. At iyon ang ipapakita natin sa bawat isa, na kahit tayo nagpa-party, nagiinuman, nagkakainan, dahil ta narilingawan si kagurangnan. Tayo ang rason kung nata may Pasko. Hindi naman tayo ang nag-invento ng Pasko. May Pasko dahil naandyan si Kristo. Tanamundag para sa ating kaligtasan. Ano pa din na kaligtasan?
Kung di kita nagsulsol sa kasalanta, di kita mabubuhay na walang hanggan. Kapagkat yun mismong kasalan, yun magdadala sa kapiling ni Satanas. So, if God is a superhero, if God is a hero, duman kita po maghagad ng tabang. Bako po sa masamang tao katulad ni Satanas, ni Diablo. Because Satan will never give us happiness. Ibibigay sa atin mga paraan na masama, mga pagdaya, panloko, pag-fake news, kung ano-ano pa. Alam natin mahirap magpakabuti na Kristiyano. Dagulon ang mga tukso, kabi-kabila. Kung tayo ay hindi naman nag-aaral kay Jesus, hindi naman tayo nagdadasal, paano natin makikilala siya? So itong panahon na 4 na Domingo ni Adviento, panahon ng paghanda, kung saan ang bawat isa na hindi pa masyadong natututo tungkol kay Kristo, magbasa-basa naman ng Biblia, mag-unga-unga naman, mag-apot-apot naman kung sino ang nakakaalam kung si Christ. Di ba? Nakulo mga diding nagpapabless na mga exam daa. Baka naman sabi ko, hindi ka naman nagtutubod na tutulungan ka ni Jesus. O baka naman ngayon lang na ma-exam ka, saka ka lang nagdadasal. Di ba? Katulad ng kaibigan mo kasi nilibre mo sa pagkain. Pag wala ka ng pera, hindi ka na kaibigan. Di ba? Binabakbite ka na, ninilibak ka na. So ang tunay na kaibigan, ito pagsabi ni Jesus. Tumutulong sa kapwa. Pinapalaya ang mga nakukulong. Kung baka tayo nag-aapi tayo sa bahay natin. Meron tayong katulong, inaapi natin. O kaya, may kaibigan ka, binubudi mo. Pinuloko mo yung teacher mo sa klase kasi nangungopya ka. Pagagawa ng essay, anong gagawin? AI, artificial intelligence. Pag-una mo, ikaw nag-gibo, pero iba pala. So anong klaseng ano yan? Sabi mo, nagtutubod ka kay Jesus. Sino si Jesus? Dalan, the way, the truth, and the life. Paano kung nagiging truth si Jesus kung ikaw nagluloko? So mga tugang, dami pa nating dapat makilala tungkol kay Jesus. Kung sa ating pagkabuhay sa lupang ito, gusto nating matulungan, siya na sinusundan ta, di ba? Kaya naapod na Kristiyano kasi sinusundan mo sa Kristo. Kaya kung yung Christmas natin, wala si Jesus, anong apod? Christmas. Mayroon na Christ. Pero kung wala, di mas na mas. Walang Christ, di ba? Alisin mo ang Christ sa Christmas, hindi mas. Yun po ang mangyayari sa atin. Kasi kabi-kabila ang mga party, wala naman si Jesus. So, I hope with all the dekorasyon sa bahay, mga kainan, inuman, tayo tapagalion ng Panginoon, tayo, yun po ang rason ko nata may Christmas. Di ba? At itong panahon ng Adviento, panahon ng pagdasal, panahon ng pagkikipagkapwa, tanganing sabi ko kanina, at pamanlugod sa atin ang puso, isilang si Jesus. At pag sinilang siya, tayo naman ay makakaroon ng pagbabago kung gusto natin. Kasi kung minsan, ayoko, kailan ka magbabago? Kung dumating na si Jesus bilang hukom, na wala ng sapat na panahon to change. So yan po ang dakulang katanungan sa ating puso. Hinihintay natin ang isang Mesiyas, subalit hindi naman natin kilala. So,
Dapat lang na magkaroon tayo ng mga oportunidad na makilala siya. Halimbawa, may recollection, may kaunting pagdasal. Hindi ba, maraming pumupunta sa St. Jude bago magmisa. Pero, nung isang araw, tinitingnan ko, akala ko nagpaparangadji, ay nagsisiril phone. You are inside the church, and yet you are doing the texting, etc., etc. Di naman kadasana sa SM. Ginagawa nating shopping mall yung simbahan pag anong ginagawa natin. And we will never know Jesus kung gano'n ang ugali natin. So sana po mga kapatid, igalang naman natin at magdasal tayo na maiwasan tayo ng mga ganong maling gawain ng isang nagtutubod kay Jesus. Isa pang linggo, bago mabundag si Jesus, sana ang ating mga mata, ang ating mga bibig ay nagsasalita tungkol sa ating magandang experience kay Jesus Christ. Salamat po at sa tabang ni Hanudas Tadeo, Mama Mary, tayo lahat ay magtahak sa dalan nin pagbabago. Magtindog na sinipayag tan pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos, amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na naihiling asin dai naihiling. Asin sa sarong kagurangan ni Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin nagikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangakit darili na saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawa, asin sinuli huli sa tong kaligtasan, nagilig siya hali sa kalangitan. Sinani naman huli kan huli ka Espiritu Santo, kay Birhen Maria, sinani tawo. Pinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sa kagadanan, sinilinubong. Asin kay kitulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin nagtutukaw sa to, nagtutukaw sa to kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, sa iyang kahadean, daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, sa banal na asin kagtawan ng buhay, nagikan gikan sa Ama, asin sa aki. Siya kay baka nama, asin kanaki, sabay na sinasamba, si pinapamuraway. Siya nagtagam sa paagi ni mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ni pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ni mga kasalan, asin naghahalat ako liwat ni mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibinin banwaan, mantang nagahalat kita, sa magayagayang paglaom kan pagdatong ni Jesucristo sa tong paraligtas, may pagsarig niya tong idulot sa Ama, sa tong mga pangangaipoan, simbag sa labang kagadan, kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugan sa mupang. Tanganing an mga namamayo kan simbahan, magdanay na pusog sa pagtubod, asin maging ilaw nin kagaya-gayahan, asin paglaom sa kinaban, na panoonin kagaribukan, asin iriwal, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga tawo sa mga mayaman na nasyon, kinaban magkusog an buot, asin an pagkamatinaon na maghiras. Kung sa indang yaman sa mga nagsasakit, huli kan gutom, asin kadukaan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga magurang mag-arog kay Juan Bautista sa pagpamidbid kay Kristo, asin sa pag-andam kan sa iyang dalan sa buhay, kan sa indang kaakian, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghihelang, asin mga
biya di mag-ako ning kusog asin naganga sa mga nag-aataman sa inda ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyuga sa mong pamibi. Tanganing ang mga katuod niya tunggadan mabuhay sagkod pa man sa presensya kan kagurangnan ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyuga sa mong pamibi. Ama, sa iyong pagkamo, timaten sa mga pamibi, gibawa kami makabaing kay Juan Bautista na maginding takot asin mapakumbabang saksi sa bilog na kinaban sa mga katugdoan sa imong aki, si Kristo, sa mong kagurangnan. Liturhiya kanyo Karistiya. Magpamibi ko mga tugang, tanganing sa ko, sa indong atang maako manlugod, kan Diyos amang makakaman. Malugod nananatang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayon kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibig kami, danay de lugod, anos kan sa mong debosyon, sa imo na naguutob kan mga tugon kan banal na misteryo, asin mapangyaring nagahaman kan sa imong kaligtasan para sa mo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maniniguasin dapat, matanos si nakakaligtas, danay sin minsan sain, kagurangnan. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman, na daing kasagkoran, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Hinarubay siya sa hula kang gabos na propeta, dinara sa pupunan kaninang birhen sa day masabing pagkamuot, pinahayag ni Juan sa iyang mga pag-abot, asin itinugdo kan si ayauna. Pinapasabong niya sa mo na maugmang magandam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag. Tangani maabtan kami nagpupukas sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaibakan mga angheles, sa arkangeles, kan mga tronos, sinabinasyones, kaibakan kabos na langit no nahukbo, nag-awit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga upo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Usana, usana sa kaitasan, usana, usana sa kaitasan. Pagdadanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Usana, usana sa kaitasan, usana, usana sa kaitasan.
Kagurangnan ni kanagadan banal, bravo din gabos na kabanalan. Kaya ni mga atang namimibig kami, pabanala ka ng bon, kan sa imong espiritu. Tangaling para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan, si Yesu Kristo. Kan siya sa lugaring nabuot, pinagpasaloiban, sagkod sa pasyon, nagkuaning tinapay, si pagpasalamat, binaakini, tinaos sa mga disipulos na sabi, magako kamo gabos, asin magkakan kay ni. Tainian sa kuyang hawa na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkayaman kang kalis, singgararay na pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos nan sabi, magako kamo gabos, asin maginom kay ni. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwa sindanay natipan, napapaboloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibuhon nindo, sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubo. Pagkagagan mo kagurangan, pinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na magdato. Kaya kami nagurumdam sa iyong pagkagadaan, sa pagkabuhay liwat, ang dudulot sa iyong kagurangnan, kaining tinapay nin buhay, singkalis kaligtasan, nagpapasalamat. Ta pinapagkanigo mong magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahira kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang kang hawak kasin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo, gayong dumakagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilo na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot. Kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mong Obispo, si Joel, si Ngangabos na klero, si Ringman, gayong sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, turog na itong ginigirumdum, pinapamibi sa misang ini, asin ang gabos nagadaan, dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay Raki kami gabos, namimibig kami, tanganing kaiban, Santa Maria Birhen, na inakan Diyos, San Jose, sa iyong esposo, mga banal na apostoles, San Judas Tadeo, sang gabos na santos, na kaintupa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawa sin pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduan ka mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no, ng kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Manyaon sa langit, kabanalon ng ngaran mo, magkatungan kaharian
mga nagkakasala sa muya. Sinare kami, mamaya sa sugo. Kami nagawa kami sa Nagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mangal daw niya, mon katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani, talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas sa Yesu Kristo. So Kristo gagurangnan, kada nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Haray pagalingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkani ko na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkamot ng kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magturog ang Kristo, nagahalat sa pagdatong, kagurangnan, magpatinawan kamo, kantanda ng katuninongan. Peace be with you. Peace. Cordero kang Diyos, na nagpaparakan mga kasalan ng ginawa. Tawi kami, nin katuninongan. Mga tugang uyan sa kagran ni Jesu Kristo na binadatong sa tong buhay. Kay ito, ngunyan, sinsagod pa man, hulita siyang kodero kan Diyos, nagpapara kan makasalan ng kinaban. Palada mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan bako ako maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtagam ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Mga tamanong kita, kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog,
an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Luhod tabi ang gabos para sa pagpamibi sa hubileyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa saimong aki, si Hesu Kristo sa muya tugang, asin ang kalayon in pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. Ang sa imong grasya magbago sa mo na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bagarta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan asin kan bilog na linalang sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga na napakatapos daogon ang kagatan ang sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman ang biyaya kan hubileyo magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kainaban kan kaugmahan asin katuninongan kan samong pagratubos sa imo samuyang Diyos banal sagkod paman ang kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamipi kita. Kagurang na ninahagad sa imong pagkaherak, tangadingin mga Diyos na natabang, mangandam sa mong mga malinigan sa mga maraot na gawi, para sa piyestang maabot, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po ang gabos para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 23,252 pesos asin 50 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,251 pesos asin 50 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,727 pesos asin 80 centavos para po ini sa pro-seminaryo asin vocation apostolate. Mapuon na po ang misa de Aguinaldo sa Lunes, Disyembre 15, sagkod po ini sa Disyembre 23 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Siring man, ang misa de Gallo mapuon man po sa Disyembre 16, sagkod 24 sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Dai na pong misa sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Sa mawot po maging Aguinaldo Mas sponsor, igwang fundraising activity ang sa tuyang parokya na ang tema Paskong para kay San Judas Tadeo, kung saan i-offer po ini sa offertory ang parol may kantidad na 1,000 pesos asin 500 pesos. Para sa ibang information, magdulok na lang po sa opisina. Sa Disyembre 24, aldaw nin Miyerkules, ang misa para sa solemnidad kan pagkamundag ni Jesus o misa Vigilia, gigibuhon sa oras na alas 8 sa pagkabanggi. Asin sa Disyembre 25, aldaw nin Pasko, ang mga schedule kan misa iyo po ang mga minasunod: 8 a.m., 9:30 a.m., 1:45 p.m., 3 p.m., 4:30 p.m., asin 6 p.m. Mawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging simana. Anonymous 5,000, Duwang Anonymous 1,000, Anonymous 600, Anonymous 550, Limang Anonymous 500, Janet Oceana 500, Gcash 10,400, Ray Gianan 2,000, Jovius King Segara 1,000, Marilet Bernice Elna Baisa 500,
Diyos mabalos po. Tinog na kita sa oring bendisyon. Ang kagurangnan, mapasaindo. Di kan mga pamibi, asin intercession, San Udas Tadeo, asin Beren Maria, inakan kadigtasan. Kamo, sinumang mahal sa buhay, bendisyonan, sa ngaran ka Ama, sinaki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Dinuluto na, banal na Eucharistia, lagaw kita sa katoninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon. Good afternoon. Ibareta sa kinaban, ang liwanag sa kaligtaman, nirukya